A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, meih mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mbuo haiz ziangh hoc siepv nyei orqc, jiex daaih haaix jangx mv gaengh lauh nor, mv baac ih zanc aengx aav lamh taux mbuo mienh nyei hnyangx aqv. Naaiv se gengh haiz siepv nyei. Faix nyei ziangh hoc mbuo haiz ziangh hoc lauh, mbuo haiz zuov zuov mv taux jiex hnyangx mbuo haiz oix longc jauv-siqv. Mv baac ih zanc nor haiz haaix jangx kouv loc jiex liuz mv gaengh lauh, mv baac aengx taux siang-hnyangx aqv. Hnangv naaic nor, mbuo bieqc siang-hnyangx, tov Ziouv yaac caux meih mbuo dongh yiem mbuo siang-hnyangx loz-hnyangx. Naaiv mbuo mienh nyei ziangh hoc hnangv, mv baac Ziouv ninh mv gunv siang-hnyangx fai loz-hnyangx ninh hnangv loz nor, caux mbuo yiem, caux mbuo dongh jauv yiem norm-norm dorngx. Liuz dangh mangc gaax mbuo beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux mbuo mienh waac oc, ndo waac mbuo gorngv cui wuov joux waac wuov, mbuo ndo waac cui douz-louh aqv. Cui douz-louh fai cui ga'naaiv, dongh mbuo zuqc longc ga'naaiv biomv nyei fai nor, Janx-Kaeqv heuc cui, cui se benx cui wuov joux waac. Liuz ih zanc ninh mbuo aengx maaih ndau biomv mba'biei ga'naaiv, ninh mbuo gorngv naaic benx cui mba'biei nyei ga'naaiv. Liuz dangh mbuo biomv douz, ninh mbuo yaac gorngv cui douz. Mbuo nor mbuo gorngv biomv, mv baac maaih deix nyungc baav mbuo mv baac gorngv cui oc, ninh mbuo gorngv heuc cui. Liuz nor dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo maanc aengx gorngv taux siang-hnyangx nyei jauv. Ziouv, meih nduqc dauh, meih za'gengh hnamv yie haic, hnamv haic, zanc-zanc hnamv yie. Ziouv gauh orn nyei hnyouv nitv fatv jienv yiem yie nyei maengc, weic korv-lienh yie aengx nzauh baac taux nyei maengc. Koi wuom jangx ndau ndongc haaix yaac beiv maaih duqv meih nyei hnyouv hnamv bun yie lorz camv haic. Jorm nyei hnyouv fingx yie nyei hnoi mingh haih sou wuonh yiem Ziouv meih nyei nza'hmien. Laengz zingh meih joux-joux waac njaaux piex yiem wuov Ging-Sou daaih weic meih nyei laengz a'hneiv. doic mbuo muangx buatc nzung liuz, nzunc mbuo gorngv taux ndau wuov siang-hnyangx. Mv hiuv gorngv ih hnyangx siang-hnyangx meih funx oix zoux deix haaix nyungc nyei fai, oix jiex deix haaix nyungc siang-gorn nyei fai oc. Weic zuqc maaih ziex dauh mienh hnamv gorngv mbuo oix zoux nyungc gong fai mbuo oix zoux nyungc saeng-eix fai mbuo oix jiez gorn zoux deix haaix nyungc jauv, mbuo haiz a'duqv lorz hnoi jiez gorn nor nzengc-nzengc mbuo mienh camv oix longc saeng-yietv wuov ndorm, saeng-yietv hnoi jiez gorn, saeng-yietv hnoi bun mbuo zoux nyei nyungc-nyungc haaix jangx gauh zoux duqv mingh deix fai gauh kuh zoux. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo funx ziangx, mbuo gunv longc nzengc hnyouv zoux. Mv zeiz jorm i ziex ndorm, mv gaengh jiex taux saeng-faam mbuo namx mi'aqv. Hnangv nor nor se mv gunv meih mbu'ziex hnyangx jiez gorn yaac da'dongh wuov norm gorn jiex hnangv, haih mingh taux haaix. Mbuo jiex liuz gorn mbuo zoux taux ziangx, zoux taux setv mueiz mingh. Naaiv nor mbuo oix zuqc zoux taux duqv. Liuz nor yaac tov Ziouv yaac tengx meih mbuo. Liuz mangc gaax mbuo Ging-Sou hnangv daaih nor gorngv, mbuo mangc diqv dien Ging-Sou nyei waac ninh gorngv, Yie maiv zeiz gorngv yie duqv liuz naaiv deix yietc zungv, yaac maiv zeiz gorngv yie dunh yunh nzengc. Yie njiec qaqv tiux jienv mingh weic oix zorqv duqv zingh nyeic. Se weic naaiv Giduc Yesu zungv zorqv yie ndaangc benx ninh nyei mi'aqv. Gorx-youz aac, yie maiv zeiz funx yie zorqv duqv mi'aqv. Yie kungx zoux nduqc nyungc hnangv. Jiex daaih nyei sic yie la'kuqv nzengc mi'aqv. Longc qaqv hungx jienv wuov ndaangc mingh, baeng zaqc tiux taux zorqv duqv zingh nyeic nyei dorngx, se dongh Tin-Hungh heuc yie kaux Giduc Yesu mingh yiem gu'nguaaic duqv nyei zingh nyeic. Mbuo mienh se maaih i nyungc dongh mbuo haiz zanc-zanc jienh hnamv yaac jienh gorngv se gorngv taux jiex daaih nyei jauv. Gorngv taux naaiv aengx gorngv taux ndau waac, mbuo mienh naaic hnyangx-jeiv hlang deix nor mbuo gorngv se gorngv loz-sic, gorngv jiex daaih nyei jauv. Fu'jueiv naaiv gorngv taux wuov ndaangc nyei jauv. Hnangv naaic Ging-Sou gorngv, ninh mv funx gorngv ninh duqv mi'aqv, ninh zoux ziangx aqv, fai ninh dunh yunh nzengc aqv. Mv baac ninh zoux yietc nyungc, ninh gorngv nduqc nyungc hnangv, bun cing gorngv mv maaih da'yietv da'nyeic, kungx maaih nduqc nyungc hnangv. Ninh la'kuqv jiex daaih nyei sic. Mbuo zoux domh mienh, zoux ong zoux gux nyei, zoux weiv zoux nyaam nyei mienh, dorc mbuo gorx mbuo, meih mbuo maaih haaix nyungc jiex daaih nyei sic nyei fai? Hnamv daaih maaih nyei saah, weic zuqc mbuo hnyangx-jeiv ndongc nor nor mbuo ndongc haaix zoqc zoqc camv camv mbuo zungv maaih deix nyei oc. Jiex daaih nyei sic, ninh gorngv la'kuqv mingh, liuz hungx jienv wuov ndaangc tiux, mangc jienv wuov ndaangc mingh hnangv. Mv huin nqaang, yaac mv zuov, yaac mv ngaih, yaac mv hitv kuonx. Naaiv se Ging-Sou gorngv nyei waac. Mbuo mienh se da'yietv nyungc dongh mbuo jiex daaih buangh nyei sic, dongh wuov mbuo siem nyei sic, mun nyei jauv-louc, mbuo kouv nyei, mienh zoux bun mbuo liuz mbuo gengh haiz a'duqv la'kuqv. Mbuo haiz zanc-zanc jangx jienv, haaix zanc jangx taux hnyouv mun, haaix zanc jangx taux mbuo haiz korv-lienh mbuo ganh, haaix zanc jangx taux mbuo haiz qiex jiez haic dauh mienh, haaix zanc mbuo gorngv taux mbuo haiz oix hemx mienh, mbuo oix guaix mienh, mbuo oix ngopv mienh. Jiex daaih nyei sic dongh mv longx nyei bung ndau, mbuo yaac mv haih la'kuqv. Se gorngv mbuo jangx jienv naaiv nor, meih jiex siang-hnyangx baeqc baeqc jiex, mbuo nyei hnyouv corc hnangv loz nor qiex jiez, hnangv loz nor mv buangv hnyouv, hnangv loz nor hnyouv mun. Mv baac Ging-Sou gorngv, jiex daaih nyei sic yie la'kuqv nzengc mi'aqv. La'kuqv nzengc, bun cing gorngv mv zengc, diqv dien yaac mv zengc aqv. Yietc aax mbuo yaac mv liouh, yietc joux mbuo yaac mv liouh, yietc kang mbuo yaac mv liouh. La'kuqv norm dorngx mv zeiz gorngv mbuo jangx mv duqv gorngv bun mienh muangx, mbuo jangx duqv nzengc heuc mbuo gorngv zueih yietv zueih nyeic yiem gorn taux dueiv mbuo gorngv duqv dorng nyei, gorngv duqv setv mueiz nyei. Mv baac yie mv dorh daaih an yie nyei hnyouv. La'kuqv se yie mv an yie nyei hnyouv, yie mv dorh daaih zoux ndie, yie mv dorh ninh daaih hoic yie wuov nyungc wuov. La'kuqv se zorqv mbuo mun nyei jauv, zorqv mbuo qiex jiez nyei jauv, zorqv mbuo nyeiv nyei jauv, zorqv mbuo dorngc nyei jauv, mv dungx bun Saadaan geh mienv dorh norm dorngx daaih gox meih, dorh norm dorngx daaih hoic meih. Ninh se haaix jangx yietc dauh ndau waac tiux ga'naaiv la'hopv daaih naetv meih wuov nyungc waac. Haaix zanc ninh tiux ga'naaiv naetv meih, meih jangx taux loz-sic loz-jauv, zoux bun meih mun daaih nanv jienv norm dorngx, qiex jiez jienv, nipc jienv win. Liuz nor meih maaih jienv naanc, meih maiv haih yangh jauv, meih yaac haih mingh wuov ndaangc, meih yaac haih tiux. Liuz dongh meih mun nyei deix jauv ziouc benx yietc nyungc ga'naaiv buix, benx yietc nyungc hlaang, benx yietc nyungc domh ndiangx, benx yietc nyungc la'bieiv, dongh ndiux jienv tor jienv bun meih nyei maengc maiv haih mingh haaix. Haaix zanc yaac jangx jienv deix loz-jauv, haaix zanc yaac gorngv taux, haaix zanc nyiemv, haaix zanc gorngv taux haic, haaix zanc mun. Dongh deix jauv naaiv hoic zuqc mbuo. Ging-Sou se daaih gorngv, la'kuqv nzengc mingh, oix zuqc la'kuqv nzengc mingh mbuo mun nyei jauv, mv bun ninh daaih nyauv mbuo. Maaih deix mbuo faix nyei ziangh hoc, mbuo buangh nyei sic za'gengh kouv nyei, nyungc baav sic zungv nyaiv gau zungv maiv benx gorngv mbuox mienh, mv fiungc taux mienh nyei m'normh. Mv baac meih hiuv duqv gorngv naaic se zoux bun meih mun, meih zuqc mbuox Ziouv liuz tov Ziouv zorc meih nyei hnyouv bun meih longx daaih. Maaih dauh gux nor ninh mun hnyouv taux ninh cuotv seix nyei ziangh hoc ninh nyei maa dorh ninh mingh guangc wuov ndiev lomc. Ninh ndortv ndau daaih ninh nyei maa buatc benx sieqv, ninh maa mv hlorpv ninh nzuonx biauv. Nzuonx taux biauv ninh diex se daaih naaic gaax, Meih nyei ga'sie faix mi'aqv niaa, gu'nguaaz ni yungz mi'aqv saah? Ninh gorngv, Yungz mi'aqv. Mv baac ninh nqox naaic gaax, Weic haaix diuc meih mv dorh jienv gu'nguaaz nzuonx? Ninh gorngv, Gu'nguaaz benx sieqv, yie mv oix longc, guangc wuov ndiev lomc mi'aqv. Hnangv naaic ninh diex mingh nzauz ninh nzuonx daaih dorh ninh. Ninh hnyouv mun taux ih zanc ninh aav lamh 90 hnyangx aqv. Ninh haaix zanc gorngv taux naaiv ninh saauv, yietc hnoi saauv ziex nzunc ninh yaac saauv duqv nyei. Liuz naaic gaax ninh saauv deix sic se tengx ninh nyei fai? Ninh saauv deix sic mv zeiz tengx ninh, cuotv liuz mv tengx ninh, se aengx hoic jienv ngaatc jienv ninh, hnangv benx yietc nyungc ga'naaiv-laengc. Hnoi-hnoi haaix jangx yietc nzunc ndiepv deix, nzunc ndiepv deix. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv naaiv benx ga'naaiv-laengc, mv baac meih hnoi-hnoi yietc hnoi daaih daaih ten dien, ten dien, yietc hnoi ndiepv diqv dien meih nyei nzuih, yietc hnoi meih gangx diqv dien ndau wuov yietc zaanh ndoqv, yietc hnoi meih hopv deix hopv deix. Meih hnamv daaih meih hopv mv deix ndie-laengc hopv taux meih muotv seix meih longx nyei fai? Naaiv mbuo ganh hiuv nyei. Mbuo ganh dau duqv, mbuo ganh hiuv. Weic zuqc mbuo hiuv gorngv haaix nyungc laengc mbuo, mbuo oix zuqc simv, haaix nyungc haih hoic mbuo nyei maengc, mbuo oix zuqc guangc wuov nyungc. Mv baac mbuo mienh kungx gaav laaic zoux dorh mv deix ga'naaiv daaih naetv jienv, dorh mv deix ga'naaiv nyiex jienv, dorh mv deix ga'naaiv jangx jienv liuz, mbuo ziouc za'gengh se benx dauh nernh haic nyei mienh aqv. Cong-mengh longx haic, guai haic, banh zeic longx haic. Jiex daaih nyei yietc seix mienh nyei sic ninh taux ih zanc zungv la'kuqv. 10 hnyangx, 20 hnyangx, 30 hnyangx mbuo yaac mv la'kuqv. Mbuo funx daaih naaiv se benx guai nyei sic fai aqv? Ging-Sou gorngv, mbuo oix zuqc la'kuqv jiex daaih nyei sic, dongh wuov waaic nyei, hoic mbuo nyei wuov, meih oix zuqc guangc nqoi, oix zuqc hiuv, oix zuqc bieqc hnyouv, weic zuqc meih yaac mv hiuv duqv meih maac nyei sic, gorngv ninh buangh haaix nyungc jauv mbuo yaac mv hiuv. Ninh hnyouv ndongc haaix nyei kouv, ninh buangh nyei sic gauh siem meih fai meih yaac mv hiuv. Mv baac meih kungx dorh norm dorngx nipc jienv win, qiex jiez jienv, korv-lienh jienv ganh, taux ih zanc mbuo ganh zungv oix bieqc kuotv aqv. Mv baac meih corc mv gaengh haih guangc. Naaiv za'gengh hoic meih haic nyei. Mienh muoz-doic, se gorngv meih buangh jiex daaih nyei sic, nyungc baav mbuo yiem ga'sie domh mienh buangh nyei sic hoic jienv meih. Nyungc baav mbuo ndortv ndau daaih, domh mienh maiv a'hneiv mbuo, mbuo mun jienv. Maaih deix mbuo faix nyei ziangh hoc maaih muoz-doic camv daaih, domh mienh nziex paaiv sic maiv nangc yuonh, meih haih siou jienv mun jienv hnyouv taux ih zanc daaih. Liuz maaih deix mbuo caux a'nziaauc doic caux mbuo nyei muoz-doic mingh naaiv mingh wuov, mienh bun ga'naaiv bun mv yuonh, meih yaac mun. Aav dangh mienh cong fu'jueiv nyei ziangh hoc mienh zorqv meih zatv jienv nuqv gorngv kungx meih dorngc hnangv, meih yaac mun. Mv baac Ging-Sou gorngv meih oix zuqc la'kuqv nzengc dongh jiex daaih nyei sic. Meih laengz muangx fai mv laengz muangx dongh naaiv hnangv. Se gorngv mbuo mv laengz muangx, meih ganh se benx suei wuov dauh mienh mi'aqv. Naaiv se mbuo ndortv bieqc waac Saadaan nyei koux, Saadaan nyei kuotv, dongh ninh wetv ziangx daav ziangx, hlang hlopv zaeng jienv liuz, meih tiux bieqc gu'nyuoz bun ninh ndoh jienv liuz, yietc seix meih oix zuqc nyunc yaac siouc naaiv nyungc nyei kouv naanc. Aav dangh mbuo muangx dangh nzung ndaangc orqc, liuz dangh mbuo maaih gorngv taux deix jauv. Laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh mbuo daaih lengc jeiv nyei benx mienh, cuotv seix yiem wuov gemh laangz nyei. oix zuqc la'kuqv, la'kuqv jiex daaih nyei jauv, se la'kuqv dongh mun, la'kuqv dongh nzauh, la'kuqv dongh gamh nziex, la'kuqv dongh nyeiv nyei sic, mbuo oix zuqc guangc nqoi. Maaih deix ei mbuo nyei hnyouv nor mbuo haiz mbuo siev mv duqv. Mbuo haiz haaix jangx mv seix mienh, mienh gorngv da'faanh mienv gaatv mba'nziu nor mbuo mv haih la'kuqv. Maaih deix mienh hnangv nor gorngv, yietc seix mun taux daic, daic mingh yaac mv la'kuqv, cuotv liuz gorngv mienv gaatv mba'nziu mingh. Naaiv ninh mbuo ganh baac baac liepc dingc hnyouv gorngv yie yietc seix maiv oix la'kuqv wuov nyungc waac. Mv baac se gorngv mbuo oix la'kuqv nor mbuo dingc hnyouv, mv gunv nyei hnyouv yaac haiz mun nyei, mv gunv nyei hnyouv yaac haiz mv gaengh oix zoux. Mv baac yie sienx gorngv Ziouv haih zorc yie nyei maengc, zorc yie nyei hnyouv nor, yie laengz liepc dingc hnyouv gorngv yie laengz guangc liuz tov Yesu tengx mbuo zorc mbuo nyei hnyouv naanc, zorc mbuo mun nyei dorngx, mbuo nyeiv nyei dorngx, mbuo gamh nziex nyei dorngx, mbuo haih mbuoqc mv duqv nyei dorngx. Mbuo tov liuz nor mbuo sienx gorngv Ziouv haih zoux nyei. Liuz nor, sueih ninh aqv, jiex daaih nyei sic, mv gunv meih ih zanc jangx zuqc haaix nor nyei, mv baac mbuo sienx gorngv Ziouv haih zorc meih. Liuz meih laengz zipv, meih liepc dingc hnyouv zoux, meih ziouc zoux duqv. Naaiv se mv zeiz ei mbuo haiz oix fai mv oix, mv baac yiem meih liepc dingc hnyouv zoux fai maiv zoux hnangv. Naaiv se benx mbuo oix zuqc la'kuqv nyei. Aengx maaih yietc nyungc dongh waac mbuo horpc zuqc la'kuqv nyei se benx longx nyei wuov bung sic. Mbuo haiz nyei fai domh mienh gox deix baan caux fu'jueiv gorngv waac naaiv, ninh mbuo kungx bungx waac-maux ceng mbuo ganh, dongh zinh ndaangc, ov, zinh ndaangc daaih lunx nyei ziangh hoc, daaih ndongc haaix henv mborqv duqv mbu'ziex dauh mienh, nyiex duqv mbu'ziex tongv hmeiv, nyiex duqv mbu'ziex mbuoqc maeqc, mbu'ziex lamz maeqc, yietc lamz maeqc, i lamz maeqc, diev ganh nyiex nzengc. Lunx nyei ziangh hoc maaih ganh nyiex duqv yietc domh ndui nyei zaangh. Mbuo nyiex duqv ndongc haaix ndongc haaix nyei camv. Mbuo gorngv taux mbuo a'hneiv nyei jauv. Dongh wuov mbuo haiz, yie gorngv taux naaiv nor mbuo da'gengh se haiz nduov maaih mengh, ga'sie haiz nor hoc naaic hmien hlo nzengc, haiz mbuo ganh naaic haaix jangx lungh ndiev maiv maaih haaix dauh ndongc mbuo yaauc aqv. Dongh wuov mbuo buangh zuqc longx nyei jauv liuz, zoux bun mbuo haih ceng hlo, zoux bun mbuo haih ceng haaix baac buang nyei naaiv. Ging-Sou gorngv jiex daaih nyei oix zuqc la'kuqv. Se gorngv mbuo mv la'kuqv mv deix ga'naaiv nor, haih zoux bun mbuo nyei maengc se hnangv deix nor nqa'haav hingv. Ih zanc yie souv jienv naaiv, yie mv la'kuqv jiex daaih yie a'hneiv nyei jauv nor, yie qaqv souv jienv naaiv liuz huin nqaang mangc nqa'haav nqaang hnangv. Hnangv naaic zoux bun yie mv haih mingh wuov ndaangc. Dorh loz-hnoi nyei banh zeic daaih saaix, dorh loz-hnoi nyei cong-mengh daaih saaix, dorh loz-hnoi nyei mengh dauh daaih saaix. Mv baac ih zanc yiem naaiv mingh wuov ndaangc maengx, meih zungv haih mingh aqv. Hnangv naaic ninh haih ciev jienv, haih tor jienv meih. Naaiv yaac benx yietc nyungc ga'naaiv dongh wuov torngv jienv meih nyei jauv. Se gorngv ih zanc mbuo mangc ndau wuov mienh tiux, saaix tiux nyei mienh zeiz nyei saah? Ninh mbuo mv dangh ga'naaiv. Ninh mbuo mv zuqv lui-houx nzueic, ninh mbuo mv daapc heh hlang nyei wuov nyungc heh. Ninh mbuo mv daapc heh hlang nyei wuov nyungc heh, weic zuqc heh haih torngv ninh mbuo nyei jauv, haih zoux bun ninh mbuo ndorpc. Ninh mbuo yaac mv zuqv houv-ndaauv, houv-ndaauv haih saengx nziaaux. Ninh mbuo mv zuqv lungh mueiz ndaauv, ninh mbuo mv ndongx muoc, ninh mbuo mv dangh normh huin, mv dangh buoz-ndoqv nzaeng lo haaix, jomc lo haaix, limc lo haaix. Naaiv se benx haih torngv ganh nyei jauv nyei, ciev jienv mbuo, bun mbuo maiv haih mingh wuov ndaangc. Hnangv naaic Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc la'kuqv jiex daaih nyei sic, mv zeiz daan waaic bung ndau, longx wuov bung ndau. Longx nyei mv baac mv dungx qaqv dorh deix loz-jauv daaih gorngv. Mbuo oix zuqc mangc gorngv ih zanc meih zoux duqv hnangv nor nyei fai? Ih zanc meih maaih banh zeic ndongc naaic nyei fai? Fai ih zanc mbuo haih hnangv loz nyei fai? Mbuo maiv haih hnangv nor. Mbuo oix zuqc mv dungx dorh norm dorngx daaih saeng-liangx mienh, mv dungx dorh norm dorngx daaih benx yietc norm domh ningv daaih ndongx jienv mbuo ganh, torngv jienv m'zing aqv, zungv mv haih laamz zaux mbiec wuov nyungc wuov. Hnangv nor mv baac tengx zuqc mbuo, weic zuqc ninh ciev jienv mbuo. Liuz se gorngv mbuo mv la'kuqv, mbuo haih dorh loz-hnoi nyei jauv daaih mangc piex ih jaax nyei mienh. Mbuo haih dorh naaiv loz banh zeic daaih saaix caux ganh dauh dongh wuov, ganh dauh mv ndongc mbuo, ganh dauh mienh mv maaih hnangv mbuo nor. Ganh dauh mienh buangh nyei mv hnangv yie buangh nyei. Yie gorngv zuqc maiv zaamv. Hnangv naaic mbuo gorngv loz-hnoi dongh wuov longx nyei jauv naaic, mbuo gorngv daaih mbuo ziouc hec duqv mangc piex mienh, hec duqv caaiv mienh, hec duqv mangc mv faaux mueic ganh dauh. Ziouc hnyouv ga'naaiv ganh dauh mv hnangv yie nor. Naaiv se benx ndau wuov longx nyei bung ndau, mv baac se gorngv mbuo zanc-zanc dorh ninh daaih nyiex jienv mbuo nyei maengc, mbuo mv haih zorqv zinh ndaangc jiex daaih nyei jauv daaih ndorqc caux ih jaax nyei mienh. Mbuo buatc ih zanc nyei fu'jueiv hnangv mbuo, mbuo zoux domh mienh mv deix mienh, mbuo nzengc-nzengc camv kungx gorngv fu'jueiv zeiz saah. Buatc fu'jueiv jiez sin aanx mbuo gorngv, mbuo naaic jiez sin aanx gorx, yie mbuo zinh ndaangc ih hitv zoux gong kouv loh. Jai nqaaix daauh nzunc hnangv, yie mbuo jiez sin daaih mingh zoux gong mi'aqv, longc gaengh njang yie mbuo nyanc ziangx hnaangx mingh faaux ndeic nzengc. Mbuo taux ih zanc corc mv gaengh jiez sin, bueix duqv ndongc naaic aanx, bueix gau mba'hnoi pui nqaai nzengc aqv. Mbuo mingh gorngv deix waac weic mbuo oix ceng mbuo ganh bun mbuo nyei fu'jueiv muangx, zeiz nyei saah? Liuz dangh mbuo buatc ninh mbuo zoux haaix nyungc ba'zeic mv ndongc mbuo, mbuo aengx gorngv aqv, Aav, mbuo naaic baeqc baeqc hlo duqv ndui hnangv, haih zoux haaix nyungc? Yie mbuo zinh ndaangc ndongc mbuo naaic, yie mbuo haih bouh duqv ndaam duqv domh ndiangx, haih ndaam duqv domh douz hnyuotv. Yie mbuo haih ndaam duqv mbu'ziex mbu'ziex diuh normh ziu. Yie mbuo haih zoux ziex nyungc ziex nyungc, yie mbuo mingh saauv deix loz-jauv daaih weic haaix diuc? Beiv, dorh daaih beiv fu'jueiv. Liuz bun fu'jueiv hiuv duqv gorngv, yie naaiv banh zeic faix. Orv, yie mv maaih banh zeic. Orv, nyei maa mbuo nyei die mbuo zinh ndaangc gengh ndongc naaic henv. Mv baac mbuo mv dungx la'kuqv oc. Yietc jaax yietc jaax lungh ndiev se mv fih hnangv. Banh zeic yaac mv fih hnangv. Mbuo mv haih dorh loz-hnoi nyei jauv daaih beiv liuz mangc faix ih jaax nyei mienh. Ih jaax mienh nyei cong-mengh mbuo yaac mv maaih ni. Ziex nyungc mbuo zungv haih zoux, mbuo oix zuqc bangc fu'jueiv. Hnangv jiex daaih yie gorngv taux, mbuo m'zing njang nyei ziangh hoc mbuo buatc domh mienh cunx sin mv bieqc mbuo kuh jatv. Mv baac ih zanc mbuo ganh cunx mv bieqc, naaiv mv zuqc domh sic fai fiuv sic, mv baac mbuo zuqc bangc nyei. Maaih deix mbuo hnamv daaih ninh mbuo mv haih zoux, mbuo mv bun ninh mbuo zoux, mbuo ganh zoux. Weic zuqc zinh ndaangc yie cunx sim siepv, congx congx siepv hnangv nor, ih zanc yie hnamv daaih yie hnangv nor zoux. Mv baac ih zanc mingh banh zeic beiv fu'jueiv nyei banh zeic mv duqv aqv. Ninh mbuo m'zing njang, ninh mbuo zoux sic siepv. Ziex nzunc mbuo mangc faix ih jaax nyei mienh, mangc piex mbuo ganh nyei fu'jueiv weic zuqc mbuo dorh mingh beiv. Mbuo naaic njien-njien youh-youh nyei hnangv zinh ndaangc aa maa mbuo naaic, aa die mbuo naaic ndongc haaix nyei kouv. Yie mbuo zinh ndaangc lomh mbuo naaic, yie mbuo zoux duqv hnyouv hnyungv mbu'ziex mbu'ziex mi'aqv. Ih zanc mbuo mv haih zoux yietc nyungc. Naaiv benx ndo waac mbuo gorngv daaih weic beiv liuz bun mienh haiz gorngv mbuo se henv haic niaa. Zinh ndaangc gorngv mingh gorngv daaih nor, mbuo zinh ndaangc benx ceng haaix baac buang nyei waac mi'aqv. Mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv, oix zuqc la'kuqv nzengc mv deix i nyungc, waaic nyei bung ndau, longx nyei bung ndau. Liuz maaih yietc nyungc dongh mbuo oix zuqc zoux nyei hnangv se longc qaqv hungx jienv wuov ndaangc mingh. Longc qaqv hungx jienv wuov ndaangc mingh. Mbuo gox deix mv baan mbuo nyiex jiex ga'naaiv, mbuo faaux jiex mbong nyei, mbuo hiuv nyei, faaux zorng nyiex jienv ga'naaiv ziouc mingh dangh qiex haiz haih zutc nyei kouv gormx fiungc aqv, zeiz saah? Tauv qiex mv cuotv, hnyouv zietc gau. Mv baac meih mv haih dingh jienv wuov. Se gorngv oix hiuv kuonx meih dingh lorz dorngx taapv dangh liuz dingh dangh duqv nyei. Mv baac meih daaih zuqc pienx jienv faaux taux dorngx jiex, mingh taux dorngx, nzuonx taux biauv, meih se za'gengh duqv hitv kuonx. Hnangv naaic Ging-Sou gorngv, mbuo oix zuqc njiec qaqv tiux mingh wuov ndaangc. Tiux mingh zoux haaix nyungc ga'naaiv? Tiux mingh zorqv zingh nyeic, dongh wuov Ziouv mbenc ziangx bun mbuo wuov. Tiux saaix nyei mienh camv nyei, mv baac duqv zingh nyeic nyei mienh mv mbu'ziex dauh. Hnangv naaic nor, meih ganh tiux taux haaix norm dorngx mi'aqv, fai tiux taux ndaamv-jauv mbuo aengx huin nqaang mangc. Yesu gorngv, haaix dauh nanv jienv la'bieiv laih lingh aengx huin nqaang mangc, wuov dauh mv puix zoux yie nyei sai-gorx. Hnangv naaic mbuo huin nqaang mangc nyei fai? Huin nqaang mangc mbuo mun nyei jauv liuz zueiz jienv wuov nyiemv? Huin nqaang mangc mbuo maaih banh zeic nyei jauv zoux mbuo a'hneiv gormx fiungc aqv, liuz maiv haih mingh wuov ndaangc nyei jauv. Mv dungx bun mbuo guangc ziangh hoc ndongc naaiv camv, mienh muoz-doic. Se gorngv hnangv nor gengh korv-fiqv nyei. Mbuo jiex siang-hnyangx bun mbuo baengh orn nyei jiex liuz liepc dingc hnyouv zoux taux dorngx nzengc mingh. Aav dangh naaiv buatc ziangh hoc yaac nzengc aqv nor, hnangv naaic mbuo mv lauh jiex siang-hnyangx, tov Ziouv ganh ceix en bun meih mbuo nyei hmuangv doic, bun meih mbuo nyei fu'jueiv yietc zungv baengh orn nyei. Hnangv naaic jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ziouv Yesu dorh yie yietc seix, yie maiv zuqc liouh yie nyei sin. Kaux Ziouv en, maiv zuqc dorh maiv hnyouv, weic zuqc Ziouv ganh dangh tengx yie. Ziouv Yesu bun yie duqv baengh orn, weic zuqc zorqv yie zuiz nzauh nzengc. Yie hiuv duqv wangc zuqc haaix nyungc sic, Ziouv Yesu tengx benx sung. Yie hiuv duqv wangc zuqc haaix nyungc sic, Ziouv Yesu tengx benx sung. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 姚族在电台 Taiv-Guoqv, 清迈 เมือง 邮箱号27 编码50000 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095-685-0776, 095-685-0776, 095-685-4776, 095-685-4776.